Ezekutivu Jestaun Fundu Covid-19, lidera husi Ministru Finansas Rui Augusto Gomes, aprezenta relatóriu ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2021 ba Komisaun C, D, E, F no G, Parlamentu Nasionál. Aprezentasaun Ezekutivu Jestaun Fundu Covid-19 ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2021, hala'o iha sala plenária Parlamentu Nasionál, kuarta-feira, loron 10 fulan Novembru tinan 2021. Iha aprezentasaun ne'e, Ministru Finansas Rui Augusto Gomes, husi Vise-Ministru Negósiu Estranjeiru Julião da Silva, no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonomia Joaquim Amaral. Aprezentasaun relatóriu ne'e bazeia ba dekretu-lei ne'ebé estabelese Fundu Covid-19, ne'ebé hateten, Sekretariadu do Covid-19 periodikamente tenke hato'o relatóriu atu Parlamentu Nasionál hetan informasaun adekuadu kona-ba progresu no dezafiu ezekusaun sira. Ministru Finansas Rui Augusto Gomes esplika, orsamentu ne'ebé aloka ba prevensaun Covid-19 tinan 2020, hamutuk osan dolar amerikanu kuaze tokon 39, inklui osan husi kontribuisaun pursentu 7 husi entidade 26. Maibé husi kontribuisaun 7% husi 26 entidades ne'e maka por volta de 39 milhões de dólares, ne'e maka halo com que orsamentu ne'e sa'e uitoan. Maibé ida-ne'e mós la sufisiente, tanba ne'e maka ami fila fali mai Parlamentu Nasionál, hodi husu adisionál orsamentu retifikativu. Tanba ne'e maka aloka tan 217 milhões, halo com que fundu ne'e sa'e husi 31 milhões mai 287 milhões 641 mil 793. Osan ida-ne'e aloka ba programa ida, ho subprograma ualu. Iha programa prinsipál maka ita bolu dehan prevensaun i mitigasaun do Covid-19. Iha subprograma ualu ne'e maka garante kuarentena adekuada. Ida-ne'e ita aloka 21 milhões. Subprograma ida fali maka identifika kazus Covid nian ne'e, 3.9 milhões. Subprograma ida fali maka atu izola no trata kazus Covid, hamutuk 26,6 milhões. Reforsu ba medidas de distansiamentu sosiál, ijiene, protesaun pesoál da komunidade, 937 mil. Apoiu sosiál i resgate ekonómiku ba populasaun nian, ita aloka 143 milhões ponto 8. Apoiu ba operasoens de prevensaun i mitigasaun Covid, 71,5 milhões. No planu de kontinjénsia, 8.9 milhões. Ida-ne'e maka alokasoens ne'ebé ita halo. Agora, husi alokasoens sira-ne'e, ita hakarak hatene loloos, em termos konkretus, hira maka ita ezekuta tiha ona, nia pozisaun ne'e to'o dia 8 de novembro. Portantu, horibainrua. Husi ida-ne'e, ezekusaun reál ne'ebé ita halo, 43,2%. Husi totál 287 milhões 641 mil 793. Iha parte garante kuarentena adekuada ne'e, ita ezekuta 24,8%. Hodi identifika kazus Covid nian ne'e, ita ezekuta tiha ona 49,7%. Izola no trata kazu sira Covid ne'e, ita ezekuta 20,4%. Medidas de distansiamentu sosiál, 12,4%. Apoiu resgate ekonómiku, 65,5%. Apoiu às operações de prevenção e mitigação de Covid, 20%. No planu de kontinjénsia ita seidauk book, portantu, nia sei 0%. Vasinasaun no prevensaun Covid ne'e ita ezekuta kuaze 24%. Portantu, totál 43,2%, ida-ne'e mak ezekusaun totál husi reál husi fundu Covid. Maibé orsamentu ne'e la to'o, nune'e liuhusi orsamentu retifikativu husu aumenta tan kuaze tokon 200 resin. Kona-ba progresu ezekusaun orsamentu, Ministru Rui Gomes hateten, ezekusaun reál atinje pursentu 43,2. Entretantu, kona-ba osan ba liña frente, Ministru esplika. Liña da frente to'o dia 8 de novembro, pagamentus halo tiha ona 25%. Portantu, por volta de 12,7 milhões de dólares. Ida-ne'e ha'u sei refere kona-ba sé-sé de'it mak simu, portantu, iha liñas de frente ne'ebé pagamentus ne'ebé halo tiha ona maka Polísia de Imigrasaun, hamutuk 143 pessoas. Sala de Situasaun, hamutuk 449 pessoas, ida-ne'e mós simu tiha ona. PNTL, 3813 pessoas, ne'ebé simu tiha ona. F-FDTL, 2100, ne'ebé transfere tiha ona ba ida-idak nia konta. A pasu ke ne'ebé sei halo prosesu verifikasaun mak mai husi autoridade lokál de 13 munisípius, ida-ne'e ita sei verifika. Iha mós husi guardas ne'ebé mai husi Kaza Sivíl, ne'e mós sei verifika hela. Iha mós servisu de alfándegas, ne'e mós ita sei halo verifikasaun, no mós guarda prizionais. Reportajen Dirce Araújo, Cesarina da Costa, Televizaun Timor Post.